PACCo, donc c'est un gros projet européen qui nous lie avec les Anglais sur le changement climatique avec l'avancée de la mer, comme on sait tous, sur nos territoires. Ce projet européen unit deux vallées, la vallée de la Seine en France et la vallée de l'Otter en Angleterre. This whole area is surrounded by embankments that were built about 200 years ago to create farmland, and it's reclaimed from the estuary. And in those 200 years, a lot of infrastructure has grown up in the floodplain. Dans la vallée de l'Otter, oui, il y a des similitudes, sauf que nous, alors il y a une déchetterie là-bas, nous c'est une station d'épuration, il y a un terrain de cricket, nous c'est un terrain de camping, voilà, donc mais il y a quand même des similitudes puisque leur projet c'est aussi la montée de la mer. We started off by assessing the problems that there were on the site, and then looking at options of how to address that and also meet the objectives of the Environment Agency. We need to provide compensatory habitat for losses in the nearby ex-estuary. Our short list of options was 4 different options. They ranged from restoring the whole site, which was taking out all of the tip material, all of the embankments, all of the footpaths, things like that would have gone, or the option that we've got now, which is recreating habitat in the whole area. The stakeholder group was made up of interested organisations, people like Natural England, the District Council, South West Water, various organisations like that. The whole area is in an area of outstanding natural beauty, so they were represented, and also local residents groups, people who would be impacted by the scheme. So all these different things we needed to work out how to deal with. The work we've done with both the stakeholder group and the planning committee really paid off because the planning commission was approved unanimously. La région est impliquée dans ce projet à double titre. Alors d'abord, il y a le soutien que nous avons au territoire, qui est un territoire en mutation, c'est un territoire littoral et qui est bien évidemment fait face aux conséquences du réchauffement climatique. Donc nous aidons ce territoire à être résilient, c'est le mot à la mode. Et puis nous intervenons au deuxième titre par le syndicat mixte du littoral normand, qui est le bras armé du conservatoire du littoral et qui est largement financé par la région Normandie. Donc, des deux côtés, nous essayons d'apporter un maximum d'aide à ce très beau projet. It is incredibly unique in terms of working alongside nature because there's numerous instances of where neither aspect is being prioritised over the other. So just one example of this is the buffer zones that have been applied when priority species have been uncovered. La création d'une station d'épuration de 4300 équivalents habitants sur le site de la commune de Longueuil et donc la création de plus de 30 km de réseau permettant la collecte de plusieurs communes. Et l'objectif de l'ensemble de ces opérations-là est la déconnexion de 5 sites aujourd'hui épuratoires qui sont défaillants ou aujourd'hui qui créent des nuisances sur le milieu qui ont été identifiées. It won't be the same for every project, but in this particular instance, there was a combination of funding. Some of the money is coming from what's called flood defence grant in aid. So that's essentially government funding. In addition, we've reduced the demand on the public purse by attracting the external funding from Interreg. Here in England, the landowners have made significant contributions, and in France, the funding there is a combination again of some funding from the Normandy region, but most importantly from the community of councils, the Terroir de Caux, and the community of Quiberville, where the project is actually taking place. So money is coming from a number of different directions for both projects on either side. C'est un projet d'envergure, donc la communauté de communes a profité justement de ce projet PACCo pour pouvoir trouver des financements, donc grâce à l'Europe avec plus de 69% de subventions. Nous avons eu l'agence de l'eau et le département qui sont venus à nos côtés pour pouvoir réussir ce projet-là. Donc on a des envergures de plus de 20 millions d'euros aujourd'hui de projets d'investissement sur notre territoire. Après, nous, forcément, le travail va continuer après le projet territorial. Nous, avec le projet PACCo, les stations d'épuration, on va encore raccorder d'autres réseaux d'assainissement sur d'autres communes parce qu'on a fait un beau projet. L'idée, c'est qu'on raccorde le maximum de population. We're capturing a summary of all of the construction that's gone on here. So
summarising the ground investigation works, the design requirements and the risks and how they were mitigated throughout the design and the construction. And that forms just one chapter of a wider PACCo guide that summarises through socio-economic analysis and stakeholder engagement. We've already collected baseline data on the habitats and the wildlife and also the socio-economic value. This is a long-term project, so although PACCo will be delivered in 2023, the research won't stop there. It's going to be really important that we monitor how things develop as it goes forward from 5 years, even 10 years and beyond.